gabi majalah horas pada nami sukum matutu sukum munai nuaik pe alusan nami mahamu siad dos ni rohanami pada nami iya husari hami pe hami di partikianon na huboto hami do umalo hamu manuturi hami na marbocir mai na jumolo di alap tuhata sada ina setonga-tonga nami siad lumobi masetonga di bagason marsakap pami marsuguk ma patu paon nami songon adat parpudi di ina nami on nang jumolo marujung ngoluon laos ido buah-buahna asa tuturi hamu hami yakana ulina denggan songon dia ma partor dingna asa tamulai ulauta laos dibornginom mahami songon hamma buat haseani ulauta manang bona godang ta mau lihat masuk nami ngatakas hutangi hami di padoa muna di jauhamu di sona pinukan ya putas jalo-jalo tu puna siap merpangi dua tua mata di bata marhiti di nang saur matua natoras tadi son asim mati turuhan Tuhan marhiti dia kadus ni rohamuna di nasaha sufuton patu pangon ulaon di napaborhaton inatta si saur matua martinang marbidi ke mata di bata di pasaur matong-tong di pasaur hasadaun rohai nang tuaka ari namang ihu Husilupi kami sama paduan na tua-tua habang siya perlujung songgop tu pea-pea horas mahamu sudi suhut suang songani manang hami sinaria tutu lomak masili juang lomak sosini baboan dipaninggalhon ni natorasta si saur maduaon cupang makan ani luluan jala dapok akan ani usoan tutu sah sulu satu borten tiga rasta pasah ulau ni natorasta si saur maduaon iling may tabang ulu saat matuna horas-horas tutu tikya suhuk nami batu pahami molope marhiti uning-uningan nang pinukan ya kau puta di jama saunarion unga sudi kita naung manada di bata molope hu pakai hami marhiti uning-uningan on na martangyang do hami alai molo suhud lang manotor dope martangyang madi yakay nganat ta jongjong tabangi do tuata di bata di pasaur dame asa sikop ulaw ni natorasta si sormat waon jupangan non dia kapertikian na hupas hatami pe masuton so ani mapadoan nami su nami gabi pada nami buy matapok kasu nami na buy birat dus maroh hate
Ya lah rumah tuat di seno su nami. Surma nang pamaruam mi hani sada. Jadi songoni mah tang yang siapa deh pasahat tahu mah pertortoron tua suhu toh. Gawe mah horas dia suhuton alang mah sikop dia kapertortoron diulaun ni natorasta si saurung matuaun. Alani di nama ujungi ulaun tak dohonan nami siapa deh. Sada ma napurat tiar anak sada napurat tiar haboru.
di Namanggogi Ulaota. Tong ma pinadomu tu sakti songo sinabu dari rate. Gabe. Songo di mati emang. Tolo. Pasatamu saya ada napuratiar siap boru, saya ada sian anak. Pamasuk tu bagasan. Letu lai si libong, tiuk jolai libong. Jadi songo ni mak. Pasah ma tupat deta laye buhatahuk misianon. Songo ni ma di hamu padde nami. Gabe. Iya husati hami hamu di nama muka ulau-ulau wa pesation nami dotok kamuna. Oma sati madingin sati matogu asat firma to di madingin horas manang to di matogu. Matutu. Tuk songoni peno aingin na pinaprohat nami na pinasahat nami tuhamuna sotung madihai rohamuna. Silas ni rohama pakorhonna mauli atima. Gabe horas mau lihat nang dihasuhuton. Alai ada orang so tabuhui ulota. Dus mararohata nang hasuhuton pemadempak ko jauh tau mahira sian baribani na tamarahita sudi. Boy menghadap tu sama hita sudi. Siap baribon. Iya, siap bariba mah. Siap baribon mah hita sudi. Unang arong naman dalhon na tiutwe, siap bariba ama. Siap baribon kita sudi menghadap tusan. Ya. Aladak manortor behita laos tikyoma dibuka tadi i laos biabeng maido ape-apet tay. Iya bing. Unang ipiakon. Tali mi buka. Tali mi buka. Bing unang piakok kok. Isi di pesuli akahai. Tuai. Unang dohot tusuk sanggul. Ngadeng ibu kan ya. Iya, pelan-pelan. Adik-adik kami kesini semua. Buka ikat kepala dipegang. Ikat kepala dipegang semua. Jadi marate su nami makatai mahita. Gabe pada nami. Bauli ate madi tuhata. Mangaliat tikin ading ganon. Di Ulaota, di Bagasan Arion, di nama muka mulai sian naborngin satu. Bot Arion. Tong di Bagasan Pangarumoton di Tuhan, di Bagasan Las Nuroha, sonang soha ribu-ribuan. Ala ni usulip kami mah songot padoan na dua-dua harbang adalah tuhuta balatu balatu jabu. Di saluhna perhitian ka paso-paso ng pinasahan niya karajaan ni hula-hula. Pasaut to naman tede bataho buwan mui martongan ni jabu. Matutu. Ani ama pagabi na bini tabo-tabuan. Ari mo na magabi, mahuber kami tongtok kamu marsi paululuan. Sa solo sa tuborten tigaras sa ulaw ni natorasta si sarumat waon. Diling mahita mangulu sa maato na horosoras. Matutu. Dalam ulama kuling pegondangan nodang manortor behita, song naudok nawargin tong na mahita martang yang dinganata ganuk jongjong maduk maulati tutuhatta tung sa nudin sahata si tio rap makoras semanok kamu dulu ali so ni mapasahata misut nami
Gabe, gabe. Horas, Horas, horas. Sahat masih gabi-gabi si horas-horas suhuk nami. Pasat kami matu hasudo.